So, da ni 'di cael oysters yn Grand Central Station, a rei da oedden nhw 'fyd. O, awesome oedden. Ond, ti'n methu cael Thomas Parry yn New York efo barbecue ar rooftop heb fod cael cwcio oysters i fi. Brat style. Rhed fi trwadd be ti'n neud i fi heddiw? Reit, da ni am goginio oysters fel da ni'n neud yn Brat, ond yn New York, efo cynhwysion o New York. Pan mae gyd dod efo'i gilydd, mae'n neis iawn achos mae gennych chi oysters sy'n reit felys, wedyn gyda chi y lava bread sy'n reit savoury ac mae'n yy... Umami Cymreig. Umami, ie. Umami Cymreig. A wedyn gyda chi cucumber sy'n reit fresh a zingy ac yn it's gweithio efo'i gilydd a horseradish fresh hefyd. Bwrw glaw horseradish ti'n neud arni. Yes, baby! Iawn ta, be' 'dan ni'n cychwyn efo? Reit gynta, 'dan ni am barbeciwio cucumber reit. Gad dim bach o olew fan 'yn. O 'di'r cucumber mynd ar y tân? Yndi mynd ar y tân ie. Dipyn bach o halan hefyd. Dim llawer. Wedyn rhoi o ar y tân fel hyn. Mae'r ciwcymbyr yn mynd strêt ar y grill i cael char da arno fo cyn i biclo fo. I greu'r pickle, finag organic champagne really cool, dŵr a siwgr ac ar y tân i gnesu. Tra mae'n cnesu, chop i'r ciwcymbyr di chario, gan adael y bit lyfli 'na sy 'di llosgi am flas myglyd. Unwaith mae'r jiws pickle yn gynnas, mae'n adio bara lawr a chydig o dill ffres iddo fo. Wedyn ar y ciwcymbyr â fo. Mae Tomos 'di shycio miloedd o oysters yn ei amser, a mae'n neud o edrych yn rili hawdd, yndi? Fi jyst yn neud eclip- eclipse yndi? Ond jyst neu' siŵr bo' bob dim yn barod cyn i ni fynd so genna fi rwbath fan 'yn. Mae fatha magic ingredient ni yn yn Brat so yn yn hwn gynna ti yy fish stock, gynna ti olive oil, lemon ag yy dim bach o fineg hefyd. O spritz bach. Ond ie mae'n mae'n actually rili handi i goginio'r barbeciw achos ma' lot o bobol adra reit ofn o'r tymheredd on' ma' hwn yn helpu rheoli'r tân mewn ffor. A ma'n cŵl hefyd os even os ti'n neud fatha rack o ribs ne' rwbath fatha spritz fo dipyn bach o seidar neu apple juice rwbath ma'... Ie ie. Ti'n gallu neud o i gyd 'fyd. So, 'dyn ni'm rhoi nhw ar y tân fan 'yn rŵan. Diolch. Oce. Reit, 'dach chi'n gweld nhw rŵan, Chris, ma' hwn yn barod fan 'yn, ti'n gweld byblo'n sydyn. A dwi'n lyfio fo, ti jyst yn cwcio jyst rywfaint, ia? Ie, ti'n gweld o fan 'yn, mae'n jyst dim bach. Mlaen efo lemon, y pickle cucumber a bara lawr, gratiad o horseradish am gic, a gorffan ni off efo dill fresh. Sbia ar heina. Waw. Ga i fita un? Ie, tria un. Gimme. Oyster bach, melys, juicy, 'di cwcio, 'di byblo am jyst rhyw 20 eiliad. Ma'r lava bread pickle yn mynd yn stunning efo fo, ma' jyst yn boom. Torri trwyddo fo, really neis. Lyfio fo, dwi'n buzzing. Ca'l y get the juices flowing. Boom Thomas!